Peb los khaws mas npus noj. Tsam poob rau tau. Cas yuav poob haib li. Lub no poob los saud, nws zoo tas no poob rau taub hau ntshe cuag mus nkaus ua dab tsi li. Ub, zoo nkauj nyob ntawm koj. Khaws mas npus noj. Ua, koj noj na. Ua dag tiag na. Kuv noj lub noob es muab tsoo tawm noj cov lub plawv pog hauv xwb os. Puas yog puas qaub? Yog cov nplaum cov txua na. Cas yawg Tooj tsis txawj los? Yawg Tooj, nyob koj kuv thaij nees tuaj. Zoo nkauj. Nyob koj. Khaws mas npus. Wb tsis muaj nyiaj li, wb ob leeg hais ib poom. Yog kawg. Tag kis no yog lawv muab tsheb laij los yog cas los muab hlau khawb. Cov no kuj loj kawg thiab cov no. Twb xav tau thaj maj xaj zoo nkauj kho siab zim ces tuaj ntawm no muaj mas npus rau peb noj siab. No mus koob. Ob peb hnub peb yuav tawm ib lub nees. Tsheb. Li no sib ntsib dua lawm zaus.